Nasıl benim? Hiç oturmaz. Hiç oturmaz. Hiç oturmaz. Hiç oturmaz. Çevte xweşik e. Te fêrî min kirî? Bes tu xwedêkî bes. Çi mesela bes. Arkadaşlar tamam teşekkür ediyoruz.